Уӕлӕмхасӕн ӕфсӕддон дӕлхайӕдтӕ саразын Сергей Меняйло бабар кодта республикӕйы районты сӕргълӕуджытӕн радон аппаратон ӕмбырды. Регионы разамонӕг фӕнысан кодта, къордтӕ ӕппӕт мадзӕлттӕй дӕр ӕххӕстгонд кӕй ӕрцӕудзысты. Сергей Меняйло бафтыдта, ныридӕгӕн сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы не мзӕххонтӕ хъӕбатырдзинад кӕй ӕвдисынц, уый. Ныхас цыд регионы эпидемиологон уавӕрыл дӕр. Коронавирусӕй рынчынты нымӕц къуыримӕ фӕфылдӕр 38%. Уый хыгъд фӕлхасгӕнджытӕм цӕстдарды управленийы кусджытӕ цӕрджытӕм сидынц, цӕмӕй санитарон домӕнтӕ ӕххӕст кӕнын ма рох кӕной. Уавӕрмӕ цӕуы лӕмбынӕг цӕстдард. Ӕмбырды ма дзырдтой ног ахуырадон азмӕ цӕттӕдзинадыл. Профилон министр Алыбегты Эллы ныхӕстӕм гӕсгӕ, республикӕйы скъолатӕ сты ифтонг. Фӕндзӕм сентябрьмӕ баззад ӕрмӕст скъолаты алывӕрстӕм базилын. Куыд ма загътой, афтӕмӕй се ппӕт фыццагкъласонтӕн дӕр республикӕйы сӕргълӕууӕджы номӕй ратдзысты лӕвӕрттӕ.